Jak radzić sobie z konkurencją? No właśnie, moje miłe, jak radzić sobie z konkurencją? Przede wszystkim musisz wszystko wiedzieć o swojej konkurencji. Wiem, teraz powiesz, znam swoją konkurencję, jestem do tego przygotowana, więc ja Ci zadam pytanie. Czy w sposób systematyczny zbierasz informacje o konkurencji? Jak często zaglądasz, obserwujesz, śledzisz swoją konkurencję? Czy masz usystematyzowane narzędzia, proces do zbierania tych informacji o konkurencji? Jeżeli nie, to musisz zacząć to robić. Znajdź sobie przestrzeń, miejsce, stwórz zeszyt, arkusz kalkulacyjny, stwórz plik, w którym będziesz systematycznie co jakiś określony czas zbierała informacje o konkurencji, dlatego że to jest bardzo ważne, żeby w mocnej stronie konkurencji znaleźć jej słaby punkt. Nie jesteśmy na rynku sami i tak naprawdę często walczysz o tych samych klientów ze swoją konkurencją. Jest bardzo ważne, żebyś znała słabe punkty swoje, ale też słabe strony konkurencji. Dobrym przykładem jest to, jeżeli się porównamy my jako średni, mali przedsiębiorcy do dużych biznesów. Co takiego w nas może być, w naszej działalności może być konkurencyjnego dla dużych firm? Ktoś powie, no tak, mają wielkie budżety, no tak, mają większe możliwości, mają znany brand, oczywiście, ale są za duzi, żeby szybko reagować, to raz. Są mało elastyczni, żeby szybko reagować i szybko wprowadzać zmiany i być bardzo blisko klienta. Ty jako mały przedsiębiorca musisz budować na swoich mocnych stronach, a to jest znajomość rynku, znajomość swojego klienta, elastyczność i możliwość szybkiej reakcji. Historia, którą sobie przypominam, która mi gdzieś tam w głowie została, to jest sytuacja, ktoś by powiedział, ekstremalna. Duży hipermarket, a przy nim mały warzywniak, który świetnie funkcjonował. Ja byłam osobiście klientką tego warzywniaka i często wracając z hipermarketu, jak zrobiłam zakupy, zatrzymywałam się w warzywniaku i kupowałam w tym warzywniaku rzeczy, które były droższe, które mogłam dokładnie te same kupić w hipermarkecie. Dlaczego? Bo były relacje. Bo pani znała mnie, bo pani nawiązywała do tego, co kupiłam ostatnio, bo wiedziała, że mam 2 dzieci, bo wiedziała, że mam męża, pytała się, co mąż życzy sobie na obiad na przykład. Nie masz tego w hipermarkecie i nie masz tego w dużych biznesach, ponieważ one klienta nie znają. Następny przykład. Mój mąż ostatnio poszedł kupić grę planszową dla dzieci, ponieważ uwielbiamy grać w gry planszowe. Sklep 15 m2. Gry planszowe, jakie tylko sobie możemy wymarzyć. Co przewagą było takiego małego sklepu? Doradztwo. Tam był sprzedawca, który o grach planszowych wiedział wszystko, który znał się na tej kategorii i jak nikt inny. On wiedział, która gra wygrała jaki konkurs, która jest w rankingach najlepszych gier, które gry jego klienci lubią, polecają. Magia małego miejsca. I trzymajmy się tego. Doceniajmy to w naszych biznesach. Nie bójmy się dużych. To jest Twoja przewaga. Czyli mali i średni przedsiębiorcy powinni pamiętać, że my też mamy swoje mocne strony w tym naszym małym biznesie, tylko trzeba umieć je wykorzystywać. To, co jest bardzo mocną stroną Twojej konkurencji, może też być jej słabym punktem. Duże firmy nie będą szybko reagowały na zmieniający się rynek, ponieważ potrzebują czasu. Duże firmy nie zbudują relacji interpersonalnych z klientami. Czyli znajdź w swojej konkurencji, w jej mocnych stronach słaby punkt, skup się na tym i buduj swoją przewagę na tych aspektach.